Dak number 22, patta number 200. Dak pen 80 feet. Rong, rong ni, rong thom, rong phli, rong pho, rong koi. Erong along jongsi lakh thom pulote, rong koi ke ko-an po? O, lakh 80. Lapen ke kove dolang. Erong, rong ni, rong thom, rong phli, rong pho, rong koi. Ladak jongsi erong along 20,000 pulote, kadokave ke lakh 82. Lapen ke alongle nam ta dolang. Neke planglo, neke, ne kai ke jat ta nang-elo. Nang longlelo ma ko? Kalanglo sir. Neli henlo original ahemphu lo. Original? Longle ahemphu ta original duplicate do pe ko? Oh. Along pen along dokok titi ke sir. Kalang. Kosonlo sir? Po nangli pen chingvai nanglang bojo. Kopi apo? Methang alongle vek ke kali. Ahopo atum alongle si amen chethapdet lake. Eh, lake chingvai nangkokpo. Teron, ne lahai ta doubt do tiko ju. Oi ti lason nang ti sir jo, pine doubt hi nang na. Ke-emi rak nang na. O sir, o sir, lapu kali iklo ho, chingvai ikdet nang. Chingvai nangpo. 20% ke nanglitum aphan nangpi ikdetpo. Ase batheri ko, 20% puke. Jo, kadokave ta do-o ke jo. Percent ke nanglitum aphan nangpi ikdetpo sir. La nangkokpo. Netum ta do-o ke jo. Kadokave mo chingvaidet nang dei. ARO sir. हाँ जी, बोलिए। ये तामुल का पेड़ और ये चंदन का पेड़ न्यूली प्लांटेड लग रहा है सर, इसका अमाउंट अभी हम लोग कैसे डिस्पेंस करेंगे सर? इसीलिए तो हम लोग बातचीत हो रहा है। जी सर। हम लोग है, आपका भी है, आपका भी हिस्सा मिलेगा। हम बैठ के बातचीत करेंगे। ओके, हाँ? ओके सर, ठीक है सर, ठीक है। Lalo ko dei, chingvai nangkokpo lake. Ai sabura. Nang kemanghu ma pilo lake, itum alongle kali ke. Ne po atum alongle ke ajat ave, tartar. Ningje ra rino ho. Lahai ke tangka pabatji aphan lo lahai ke. Oh, lason ta long ma. Lahenlo nang hem akove nangkur lap van lap le di. Do joijoi no, lahai sob tangka aphan ne klem laplo. O sir. Oh. Jo lake angkur ta ave jo. O sir atum lake arongso lang apotlo lasi angkur avedetlo. No, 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 no. Mo ajo angkur vang ikpo. Nangli ahin penta rong pho ke bak padopon kok oi sir. Eh, lason pulote chokji he. Mo nangliphan ta dopo ajat ta. Chokji chokji, la sir bang pitong puji ne. Nangtum chingvai noi. Dei, kadokave aphan matha nangpo. Oh, chokji oi. Dang lom ta fishery ahut me lang mati komarli ho. Lata padopon kok oi sir. Nangli pharman dopo. Chok. Lalo sir. Oh, lapu athengno nat ke dukan keme ik lang le jo. Oh, keme lang ni, keme lang. La dukan ta padopon ik kok oi ni. Nangli pharman dopo. To, chok ikji. To, nang non ako pine pina kimpi pakrai pakrui no he. Mo bang tokponpo. Kalang lo sir. Dak ko Teron, hala phita. To, pu nang ho. आइए। चलिए sir. Kadokave pen ne crore isi atangka longpo. Lapen 40% ke halatum aphan pipo. Ladet tame nelong 60 lakh atangka doji lang. Laso 60 lakh atangka pen ne Hem kim-ipo 20 lakhs. Lapen ke lakh kep abang kechoji aphan chobipo. Kopisi kehisap arat mati sabura. Dojoi noi jo, nangphan ta lakh kep dang bibi lo jo. Tangka longle pin lang bonta. Kelong tang ason lo lake, long-et lo pura matha noi. Chinilo bo. Chiho bo moi nang. Nang hedi, lek chinamoi, roi chinamoi. Lapen nang jangsai chinamoi. Lakh kep nang bipi-et lo jo. Lahai jongsi namlap lote, mo aphi atum pisi kechopo mati sabura. Ha bang akhai ke, la-an atangka jongsi kelong pulote, bang akai si chepador unlo. Non itum akhai ke, pini longlok penap ikdet. Lason le kosonsi kechingthur un thekpo. Nang puta ahok lo sarpi.